Pelon Alliance de Bicas. La confirmation, toujours dans le studio Messa Production, avec tonton Sergio. Avec le MJA, c'est Bicas qui gagne. Anabo ya Bandien. L'artiste des artistes.